Bienvenidos a un nuevo video más para el canal. En el día de hoy he descargado otro grabador de pantalla ya que el otro no servía, no me pasaba con volumen ni nada, así que me enojé, así que lo desinstalé, así que bueno, ya. Y hoy pues vamos a estar reaccionando a la canción de My R, yo creo que se llamaba así, no me importa mucho, pero bueno. Ay, bueno, hay que continuar. Mira, okay. A ver, ¿qué quiero escribir? ¿Qué quería escribir? Aquí está bien. Bueno, vais a verlo así. Espérame que le puse demasiado volumen. Yo creo que ya está. Creo. Bueno, miren, o no sé si están con alguien o algo. Entonces vemos este que está aquí. Que está a continuación. Este que está ahí. Tal vez solo reaccionamos a uno, pero bueno. No. Y lo que, bueno. ¿Te imaginas que te pase eso? Sería horrible. En serio, sería horrible. O sea, Bo fue el que los vistió de animales, porque él estaba vestido de animal. Qué loco estaba Bo. Y ahí termina. Con este. Bueno. Ya me gustó un poco hasta que, bueno. O sea, no. Pero bueno, esto era más bien una prueba de sonido, pero terminé haciendo un video, así que bueno. Hasta